Tikayona pointi yachiwiri yomwe umama akuyankhula kwa mwana wake wa mkazi kunena kuti iweyo kakhale ndi mwamunayo bihusni mwaubwino wasam'i lahu wa ta'a udzikamumvera ndi kumutsatira. Ndi chinthu chimene chili chachiwiri muzofunikira zomwe mkazi wa pabanja akuyenera kuti achionetsetse. Almuasharati bihusni wasam'i lahu wa ta'a fa inna fihima ridha rabbi, chifukwa muziwirizi kukhala ndi mwamunayo mwaubwino number 1, number 2 kumumvera ndi kumutsatira. Zimene zizi ndi zinthu zimene zili zomukondweretsa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pambuyo poti mkazi yemwe ali pabanja akukhala ndi mwamuna wake muonetsa kukhutitsidwa, akuyeneranso kukonza kakhalidwe kake komanso kumamumvera mwamuna wake ndi kumutsatira. Ndiye tikunena kuti akazi omwe ali okhulupirira mugulu la akazi achisilamu amene ali masahabiyati, chifukwa masahabiyati anali akazi amene Allah subhanahu wa ta'ala adasangalala nawo. Mukaona chikhalidwe chawo chimene anali nacho pabanja, anali akazi aulemu komanso akhalidwe labwino. Tili ndi mahadithi ochuluka amene akutilozera mmene maswahaba achikazi ankachitira pabanja, komanso zimene iwowa adaphunzitsa kwa akazi amene anabwera pambuyo pa iwowa amene ali mugulu la matabi'in. Husayn ibn Mihsan akufotokoza kuti anna ammatan lahu atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hajati laha. Azakari yake amene pa Chingerezi ndi anti, achemwe ali yawo abambo anu amene amachedwa kuti amma. Bambo anu akakhala kuti ali ndi mulongo wawo amene yoyo kwa inuyo amachedwa kuti ammata. Amayi anu mphawo kapena mkulu wawo amene amachedwa kuti khalata pa Chiarabu, khalata. Ndiye Husain akufotokoza kuti alongo wawo abambo ake amene ali ammatan lahu atati nabiya sallallahu alayhi wasallam, adabwera kwa mtumiki wa Allah mtendere madalitso zipite kwa iye, fi hajati laha, pa chimene amafuna kuti athandizidwe. Anali ndi funso la muchipembedzo limene amafuna kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam awathandize. Fafaraghat min hajatiha, choncho adathandizidwa mu vuto lawo limene anali nalo. Mtumiki anawathandiza kumbali yokhudza funso limene iwowa anabwera kuti akafunse kwa mtumikiyo. Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pambuyo pake mtumiki wa Allah mtendere madalitso zipite kwa iye adayankhula kwa iwowa, adhatu zawjin anti, kodi inu mayi mudakwatiwa? Ndiye pamenepa tima pang'ono mukadzaona mphunzitsi akuwafunsa ophunzira ake kuti kodi inu muli pabanja, sizikutanthauza kuti akufuna kuti iye awakwatire ngati asali pabanja, koma chimakhala kuti ndi chilimbikitso chimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam amafuna kuti adziwalimbikitsa nacho okhulupirira. Ndiye mtumiki powafunsa izizi mayiwa sikuti amawafunsa ncholinga choti awakwatire yani. Ndiye mtumiki amafuna munthu yemwe akafunsa funso akazipange apply, osati kufunsa funso ndi kungozizunga. Ndiye mayiwa amafunsa zinthu za pabanja, mtumiki chotsatira chake ndi kuwafunsa kuti tsopano mwafunsa mafunso nsewa inuyo muli pabanja, chifukwa mafunso andofunsa munthu otani wokwatiwa. Ndiye mtumiki powafunsa mayiwa kuti adhatu zawjin anti, mayi inu mudakwatiwa, sizinali chisonyezo choti akuwafuna banja ayi.
koma kunali kufuna kudziwa kuti kodi iwowa ndi mmodzi wawo amene amangoyankhula zinthu mudini osamazitsatira kapena ndi mmodzi amene amachita pambuyo poti wamva ndi kulangizidwa. Ndiye qalat mayi aja anati naam, ine ndinatani, ndinakwatiwa, ndine mkazi wa pabanja ndithu. Qal, mtumiki anati kaifa anti lahu, mwamuna wanuyo mumakhala naye bwanji? Kaifa anti lahu, mumakhala naye bwanji mwamuna wanuyo? Qalat, poyankha mayi wanati ma aluhu illa ma ajaztu anhu, palibe chimene ineyo ndimachisiya muzimene amuna angawo andiuza kuti ndizichite kupatula zokhazo zimene ineyo sindimakwanitsa. Ma aluhu, sindimamunyoza mwamunayo muzimene wandiuza, illa ma ajaztu anhu, kupatulapo zomwe ineyo ndalephera kuzikwaniritsa chifukwa cha kufoka kwanga. Ndi apa muona kuti kuyankha kumene mayi wakuyankha, akuyankha malingana ndi mmene wakukhalira ndi mwamuna wawo. Ndi akuyankha kuti ne mwamuna wanga ndithu ndimamuchitira zonse zimene wandilamula kupatula zomwe ineyo sindingazikwanitsezo. Zokhazo ndi zimene ine sindimachita, fandakanika basi. Ndiye qala, mtumiki anati fanzuri aina anti minhu, kaonetsetseni mayi mmene inuyo mukukhalira naye mwamunayo, mukaonetsetse mmene inuyo mukukhalira ndi mwamunayo. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, chifukwa mwamunayo tu kwa inuyo mayi ndi janna yanu kapena moto wanu. Mwamunayo kwa inuyo akhonza kukhala janna ya inu kapena akhonza kukhala jahannama yanu. Tuone ndemanga kuchokera kwa maulama. Al-Mannawi rahimahullahu rahmatan wasi'a adayankhula pochitira ndemanga kuti mwamunayo huwa sababun lidukhulikil jannati, huwa sababun lidukhulikil janna, mwamunayo ndi khomo lako kapena ndi chifukwa choti iwe ukalowere ku janna biridahu anki, ngati angakhale wosangalala ndi iweyo mmene ukukhalira naye mwamunayo. Pamene mwamunayo akusangalala nawe mkazi, kumapezeka kunena kuti sakukudandaula chifukwa cha lilime lako, komanso sakukudandaula chifukwa cha khalidwe lako, udziwe kuti kusangalala kumeneko kumene mwamuna angasangalale ndi iweyoko ndi sababu, ndi chifukwa chimene iweyo ungakalowere kuti kujanna. Wa sababun, komanso iyeyo ndi chifukwa lidukhuliki nnari, choti iweyo khozokalowera kumoto, bisakhatihi alaiki, pankwiyo umene iyeyo angakhale nawo ndi iweyo. Ngati mwamunayo angakwiye nawe iweyo muzochitika zako, nthawi zonse kumango kudandaula chifukwa cha mayankhulidwe ndi machitidwe, udziwe kuti ukuyandikira kuchiwonongeko, kumwalira uli pa njira imeneyi ukalowa kumoto. Wa ahsini, choncho iweyo mkazi konza ishratahu, kakhalidwe kako ndi iyeyo. Wala tukhalifi, ndipo usanyoze zilamulo zake za mwamunayo, fima laisa bimaasiya, zomwe mkatimo mulibemo uchimo. Tilimodzi pamene pete chifukwa tili pa ashiriki at-ta'a, shiriki ya kutsatira. Ndiye muona kuti mu hadithi pochitira ndemanga Al-Mannawi akunena kuti mkaziyo akonze kakhalidwe kake ndi mwamuna wake, ndipo asasemphane ndi zilamulo zimene mwamuna akumpatsa, zomwe mkati mwakemo mulibemo al-ma'asiya, mulibemo za uchimo. Kusonyeza kuti ngati mkazi wokwatiwa akulamulidwa ndi mwamuna wake kuti chita ABCD, koma zimenezozo mkati mwakemo muli uchimo, mkaziyo asazitsatire zimenezo. Mkazi asazitsatire, chifukwa akazitsatira zimene zija basitu wapanga shirki at-ta'a, wapanga shiriki
yomwe ili yachani ya ataa, akumupembedza mwamunayo chifukwa akumulangiza mkaziyu ku zinthu zimene zili za haramu, zimene Allah subhanahu wa ta'ala waziletsa, ndiye mwamunayo wazipanga kukhala halali. Akazanga panganiza kuti akaziyo ndikuchita chimenecho ndicho linga chofuna kukwaniritsa kumvera mwamuna, mayi amenewa apanga chinthu chimene chili chachikulu kwambiri, chomwe ndi chani? Ndi shirki ataa. Mwamuna wanu akukuzani kuti mukavala hijabu yokwanira mmene mwavaliramu, ine hijabu imene isima ndisangalatsa, ndikufuna kuti muvale zovala zimene kunjaku anthu atakadziwenso zoti inu ndi akazi yanga, ndiye takavuleni chimenechi muvale chijachi chogwira thupi chicho. Inu ndikunena kuti pamenepo ndiye mwayitha amuna anga, mukukavaladi chogwira thupi chija ndikutuluka nawo limodzi tikumapita kuti kumene mukupitako, pamenepo mwapanga shiriki. Fama mutsatira mamunayo mu zinthu zimene Allah wakutanini wakuletsani. Mkazi waletsedwa kutuluka nyumba yake chimodzi mu zinthu zimene iyeyo sanaloledwe kuti azionetse zikuonekera. Tumikana angololeza mkazi kuti azionetsa nkhope ndi manja ake, ndiye inu mukuonetsa miyendo kutuluka nyumba mwanu chifukwa amuna anu akuza ndi zimenezo, mukuonetsa miyendo. Pamenepo mwamumvera Allah, mwamulakwira Allah, mwamulakwira Allah. Ndiye ngati mungamapitilize nkumangomvera mwamuna mu zinthu ngati zimenezi, ndiye kuti inuyo muli mukulakaza amene mukupembedza mwamunayo osati Allah subhanahu wa ta'ala. Amuna anu zawavuta nyumba, ndiye akunena kuti akazi anga tenti khaleni malo amodzi, koma inu muli pa masiku anu. Inu ndikunena kuti poti Allah ananena kuti tidziwamvera amuna athu, amuna anga bwerani. Pamenepo inuyo mwamunyoza Allah chifukwa Allah wawaletsa amunawo kuti asamuyandikire mkazi wawo mu nthawi yomwe ali pachani pa masiku ake. Akunena Allah mu suratul Baqara, wayasalunaka 'anil mahidh, ndipo akukufunsa izo zokhudza al-haidh, qul huwa adha, nena kuti imene ndi nyasi, ndipo musayandikire akazi anu mu nthawi yomwe akuchita haidh. Kusawayandikira kwake apa akutanthauza kukhala nawo malo amodzi, kuchita banja. Ndiye inu mukunena kuti amuna anga bwerani, ndimakukondani kwambiri, musavutike. Pamenepo ndi kumunyoza Allah subhanahu wa ta'ala ndi kuamvera amuna. Pamenepo olo inuyo mukukhala ngati ndiomvera mwamuna, mukuchita shiriki, ndinu mkazi woyipa chifukwa mukumumvera mwamunayo mu zinthu zimene mkati mwake muli maasiya, muli uchimo. Kapena akazi anga tatiyeni tipheni mwanayu cholinga choti tikhwime, inu ndiye nkulolera apite basi tibereka wina. Anthu tingowauza zoti basi anangogona usiku kenako basi tiliralira zitha, aziwa kuti tapha ngati. Inu ndikuchita zimene zicha, pamenepo mwachita shiriki ataa, mwachita shiriki ataa, mwamvera mamuna mu zinthu zimene zili za haramu. Izi ndikupereka zitsanzo kuti muzidziwa kuti pali kumvera kwina kumene kumangwetsera mkazi mushiriki, pomumvera ndani? Mamuna. Pazikhala ndi zomvera zake zimene inuyo mukuyeneka kuti mumumvere mamunayo. Zikakhala za uchimo, inu muuzeni mamunayo kuti yayi. Abambo akuwauza akazi yawo kuti akazi anga tiyeni kunikaha, tikafupe kumeneko. Inu ngati mkazi amene mukuzindikira kuti kuchisilamu kulibe zimenezo mukane. Chifukwa mukamvera kuti amuna anga akuti tipite kunikaha, ndikanyozera ndeti ndanyozera Allah, zonyozera zake si zimene ziziya. Koma ngati mwamuna akunena kuti akazi anga ichichi chimwavalachi sichoyenerera potengera hijabu ya sharia, valani ichi jilbabu chimene mukachivala sichibweretsa mayesero kwa anthu kunjaku, komanso pamaso pa Allah mukhala kuti mwakwaniritsa udindo wanu wovala chani? Hijabu, ngati mkazi wa Chisilamu. Inu pamene pamuna anu mutani muamvere, chifukwa chomwe akulangiza nicho si cha uchimo. Akazi anga tasiyani mukupangazo, mukaswalikaye muzamalizitse mukakaswali. Inu kusiya zimenezo ndikukaswali, pamenepo mwamvera amuna anu mu zinthu zimene zili zabwinobwino. Akazi anga lero tentisaleni, simande lero muli bwinobwino tentisaleni. Inu ndikusala, pamenepo mwamvera chani? Mwamvera mamuna anu mu zinthu zabwino. Ndiye awa amene ali ammata a Husain ibn Mihsan
amamumvera mwamuna wawo mu zinthu zimene zinali zabwino zokhazoka. Ndipo apa pamene akunena kuti sangakwanitsepa sakutanthauza kuti sangakwanitse kuchita zinthu zimene zili zachani za haramu. Amatanthauza zinthu zabwinonso zimene amuna awo amawalangiza koma samafikirapo. Mwachitsanzo, amuna anu abwera akunena kuti akazi anga pano pazandivuta tiyeni kuchipinda, nonse ndikupita kumeneko ndikukachezacheza ndikubwerako. Pakalekale 2 hours akazi anga tiyeni kuchipinda, kenako ndikukachezacheza ndikubwereranso, kukhalakhala pakutha 3 hours akubweranso. Inu nenati amuna anga ndatopa pano pandilibire tumphamvu, bwanji mundidikire mwina chakumadzuloko. Pamenepo ndiye kuti mwakana izozo potengera ni mmene mulili kuti simungafikirenso kukwanitsa kutero. Ndiye pali zina mwachitsanzo mkazi akudwala kwa serious, mwamuna wake akumufuna kuchipinda, iye nenati ine pano pasindingakwanitse. Ndi zimene zikutanthauzidwa hapa. Ndiye Al-Mannawi akutambasula kuti mwamuna ngati angakondwere ni mkaziyo pa zilamulo zimene mwamuna akumupatsa mkaziyo zosakhudzana ndi uchimo, mkaziyo ndikumazikwaniritsa, mwamuna amene yuyu ndikumakondwera ni mkaziyo kumwalira akalowa kuti kujanna. Osati amuna amene amakondwera nanu pamene mukuchita zinthu zachani za haramu, amuna ake sa amene. Komanso ngati mwamuna angapezeke kuti wakwiya nanu inuyo pamene mukusiya zilamulo zake zogwirizana ndi sharia, inu ndikumazisiya zimene zozo, mwamuna ndikumakhala kukudandaulani ndikumanyasidwa nanu, inu ndikumwalira mudzakhala mugula akazi amene atakalowe kumoto. Abu Udhaina adapereka uthenga kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kunena kuti khairu nisaukum, abwino mwa akazi anu, alwadud alwalud, ndi akazi choyambirira amene ali ndi chikondi. Alwadud ndi akazi amene ali ndi chikondi, alwalud komanso obereka. Komanso almuwatiyatu ndi akazinso amene ali oyenerera chifukwa cha khalidwe lawo. Ndi akazi oyenerera kuti muwakwatire chifukwa ndi akhalidwe labwino kwambiri. Komanso almuwasiyatu ndi akazinso amene ali othokoza pamene mwamuna zamutina, sikuti kungothokoza chisawawa iyayi. Muone point imeneyo, liula kuti almuwasiya ni mkazi amene amathokoza pamene mwamuna zamutina, osati kuthokoza pamene mwamuna ali nazo zambiri, koma mwamuna kumuthokoza pamene zamutina. Wafika po point yonena kuti alibiretu china chilichonse, inuyo mayi ndikukhala munthu woyamika ndi wotani wokhutitsidwa. Akazi ake ndi amenewa. Ndiye mtumiki akunena kuti akazi ngati amenewa amene ali alwadudu achikondi, alwaludu obereka, almuwatiyatu oyenerera chifukwa cha khalidwe lawo, komanso almuwasiyatu amene ali okhutitsidwa. Ngati pali condition yayikulu kwambiri pamenepo, zinthu folo zimenezi zikhalemo mwa akaziwa, koma ngati mulibe ichichichi akazi amene sangakhale cha abwinobe. Muli zinthu folo mwa iwo, koma ngati alibe ichichi chimene mtumiki akuchitchulachi ndiye kuti sakhalabe abwino. Chinthu chake ndi chiti, idha taqaina Allah, ngati ali ndi takwa mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kusonyeza kuti mkazi akhoza kukhala wachikondi koma ngati alibe takwa sangakhale mkazi wabwino. Mkazi akhoza kukhala wobereka koma ngati alibe takwa amene si mkazi wabwino. Mkazi akhoza kukhala woyenerera chifukwa cha khalidwe lake koma ngati alibe takwa si mkazi wabwino. Mkazi akhoza kukhala wotani, akhoza kukhala wokhutitsidwa koma ngati alibe takwa si mkazi wabwino. Ndiye mtumiki akunena kuti akaziwa ali ndi zinthu folozi, koma idha taqaina Allah, ngati amamuopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye kuti akhala abwino, akhala khairu, akhala abwino. Ndiye mtumiki akupitirizaso tsopano, wa sharru nisaikum, tsopano oyipitsitsa mwa akazi anu, gulu la akazi mmene muli linuyo choncho, amene ali oyipitsitsa mwa inuyo ndi akazi amene ali almutabarrijatu. Almutabarrijatu ndi akazi amene amaonetsa kukongola kwawo kunja kwa nyumba.
almutabarrijat ndi akazi amene amachita tabarruj. Tikati tabarruj ni chani? Kumango tuluka kunjako balala ndi kumango onetsa zokongola zanu kwa amuna ena. Mkazi osakhazikika pakhomo, kukhala ngati kuti wadzola chije nchitedze, kapena kuti pansi pakuyabwa. Mkazi amene sakukhazikika pa nyumba, kumaona kuvutika kwambiri kuti akhale pa nyumba. Zochitika zake akupezeka zonena kuti akuvala zovala zogwira thupi, akutika hijabu, osatiso hijabu, mpango kungokolekera umu basi mene akupangira ena masiku ano ndikumango yenda kunjako. Amenewo ndi sharru an-nisa, oipitsitsa kwambiri mugula akazi ndi amenewo. Ndiye mtumiki akupereka mbiri za wani ndi awo amene ali almutabarrijat, amene amachita tabarruj. Walmutakhayilatu wa hunna almunafiqatu, komanso ndi awo amene amadzitukumula, amadzimva, kudzimva chifukwa cha maonekedwe awo. Almutakhayilatu ndi akazi amene amadzimva, kumadziona kuti iwo ndi ofunikira, ndi abwino, simungauze chochita, iwonso ali ndi status chifukwa cha chani? Cha maonekedwe awo. Chifukwa choti ali ndi mbina basi osamamumvera mamuna. Chifukwa choti Allah wapatsa nkhope yokongola basi mamuna osamatani? Osamamumvera. Chifukwa choti Allah wapatsa kuda kwabwino osamamumvera ndani? Mamuna. Chifukwa choti Allah wapatsa kuyera kwabwino mamuna osamamumvera. Kumadzimva iwo chifukwa cha maonekedwe awo, kumadzimva ndi odzimva. Ndiye mtumiki akunena kuti wa hunna almunafiqat, akazi amene ndi mamunafiqu, ndi mamunafiqat. Ndiye chenjezo limene mtumiki adapereka ndilotenda kuti chani? La yadkhulu aljannata minhun, sakalowa ku janna mmodzi wa iwo. Aliyense ochokera mwa iwo sakalowa ku janna illa mithlu alghurabi al-a'sam, kupatulapo ngati mmene amasowera khwangwala wofira mulomo wake. Amene anamonapo khwangwala wofira mulomo nda? Akazi amene wawa amene ali mutabarrijat, mutakhayilatu, ndi akazi amene ngati atakalowe ku janna mmodzi wa iwo, possibility yake kuthekera kwake ni ngati mmene amasowera khwangwala wa mulomo wofira. Tikoza kuyang'ana dziko lapansi pano ngati tingampeze mwina ndi mmodzi, mwina asosa mpeza kumene khwangwala ngati amene. Chidule pamene pantumika amatsindika kuti akazi amene wasakalowa kuti sakalowa ku janna. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam amuona kuti apapa akulumikiza sifati za akazi akumoto, ndi akulumikizanso sifati za akazi akuti akujanna. Sifa za akazi akujanna zilipo 5. Ndi akazi amene ali choyambirira ali ndi takwa ma Allah subhanahu wa ta'ala, choyambirira chimenecho. Chachiwiri ndi akazi amene amakhala achikondi pa mwamuna wawo. Iwo amene anakwatiwa sakonda wina aliyense mwa abale awo, mwa anzawo, kupatulapo kuti chikondi chawo chili chambiri pa mwamuna wawo. Pochotsera chikondi chimene muli nacho pandani? Pa Allah subhanahu wa ta'ala, chimenecho chikhale apo. Koma mwa anthu amene mmamkonda kwambiri ndi mwamuna wanu. Number 3, akazi amene sayika malire ana amene angakhale nawo mbanja. Pano akazi akumanena kuti ine ndidzangokhala ndi ana awiri basi, mwamuza mwamuna wawo malire. Ineyo basi ndikufuna kuti ndidzakhale ni mwana mmodzi. Fa ayi ndithu kubereka ndi ntchito. Ineyo kungokhala mkazi, Allah wakupatsani kuthekera koberekako. Chifukwa amene tinganene kuti kubereka ndi ntchito ndife amuna. Koma inuyo Allah wakupangani kuti muzakhale obereka. Pokulengani kukhala mkazi, ndisachidziwikire kuti mudzakhala otani? Obereka. Ndiye la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah samausezetsa nzimu zimene sungakwanitse. Inu pokhala mkazi ndiye kuti anakulengani kuti mudzakwanitse kukhala ndi ana. Ndiye amayankhula kuti iyi ana ambiri ayi chipsinjo. Allahu yarzuquhum wa iyyakum. Allah akunena kuti ine ndi amene ndimawapatsa anawo mariziki ndinu nomwe.
so mukati ndi chipsinjo chanji. Ndiye mwaona kuti akazi amene ali okhulupirira, amene ali ndi takwa, amabereka ana. Alibe zonena kuti ayi ndi ana 10 iyi onsewo mukuadyetsa ndinu. Mesa akuadyetsa ndi Allah. Inu ndi amene mukungoyankha zimene Allah akupanga. Fa Allah akuyika mwa inuyo mwana kuti adzakhale moyo, akuyika mzimu kuti mzimu umene udzatuluke. Sungangobwera mzimu wapo nkungoyikidwa muchani mwa mwana. Zimene zanapanga kale Allah pa Adamu. Koma pa ifeyo tibereka ndithu. So mkazi uyuyu ndi mkazi amene ali wabwino chifukwa cha kubereka kwake ana. Ubwino uli pati? Akuthandizira kuti umma upite patali. Chifukwa umma sungapite patali ngati akazi sakubereka ana ambiri. Akuti kukhala umoyo wa chizungu. Fake mudzaone kuti ngati lero lino makolo akumakhala ana awaja ngati mpamba ndifoti ali ndi ana ochepa. Mukudziwa zimenezo, makolo akumampanga mwana wawo ngati mpamba atwete. Mwana wa mkazi even wamuna akaphunzira amene akuti azandigwire pa mkono. Ali ndi ana ngati awiri, ali ndi ana ngati mmodzi, ali ndi ana ngati atatu, akuti azandigwire pa mkono. Ndiye akumayesetsa kuti ngati ali mwana wa mkazi akwatiwe ndi chikwaya. Akakwatiwa ndi chikwaya ndiye kuti zidzakhala zosavuta kuti mwana uja azowapanga sapoti makolo. Sangalole makolo ndi ana atatu akazi kapena mmodzi wa mkazi mwana wa atatu ndi akamulole kuti akakwatiwe ndi mphawi. Sangalole zimenezo kupatwako makolo ochepa kwambiri. Pamene ngati kholo linde ana 15 lizidandaula chani? Mesa ndelo itanira kuti zakwatireni ana anga kuno akazi eti. Aka ana asasokonekera asapange chiwerewere zakwatireni ana anga akazi. Ndiye kuti abwera amuna adzawakwatira ana wakazi amuna amene ali abwino. Zimenezo ndi zimene zinali zokhazikika pa chani pa Asilamu oyambirira mu nthawi yathu. Masahaba radiyallahu anhu ndiye akazi amenewa ndi akazi amene ali obereka chachitatu, komanso ndi akazi amene ali oyenerera chifukwa cha khalidwe lawo. Ndi oyenerera potengera khalidwe lawo. Pali hadith yomwe ikupezeka mu al-adabul mufrad, yomwe mmodzi wa masahaba radiyallahu anhum adamufunsa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuti ya Rasulallah, pali mayi ena amene amaswali swala zawo zonse kasanu pa tsiku nthawi yomwe ali oyera, komanso amapereka sadaka, komanso tahajjudu amadzuka ndi kumaswali, koma amavulaza neba wawo ndi lilime lawo. Mtumiki ananena kuti mkazi ameneyu ndi mkazi wa ku Jahannam. Pompo mtumiki sana ganize soka yule katatu kuti mwatamani anakuti mkazi amene ndi wa kumoto. Mkazi amene ndi wakuti sana werengere zoti amaswali, sana werengere zoti amapereka sadaka, sana werengetsere za swala yake ya tahajjud. Koma nango yang'ana za lilime, fuka lilime ndo ndikhalidwe. Ndiye akufunsanso ndiye pali mkazi wina amene samaswali swala za sunna, chimene amangolimbana nacho ndi swala zake za faradhi pa tsiku. Saperekaso sadaka, koma iyeyo savulaza neba wake ndi lilime lake. Mtumiki ananena kuti mkazi amene ndi wakuti ndi wa ku Janna. Ndi angati mwa amayi achisilamu amene amaswali koma aneba awo amadandaula mayankhulidwe awo? Ndi ambiri. Ndi amayi angati achisilamu amene mmudzimo anthu amene ati mayi amene ndo sayerekeze kwa aputa dala, usayerekeze komatu ndi mayi achisilamu ndweti oswali ovalaso chijeni chidini imani, koma pakamwa pawo ndipola. Ndiye mkazi yemwe ali wabwino mwa akazi achisilamu ndi uyo amene khalidwe lake lili labwino. Aliyense akangoyankhula za mkazi amene mayi amene aja ni mayi abwino amwe, mayi amene aja ni mayi abwino kwa basi ameneyo. Komanso ndi mkazi amene ali wokhutitsidwa, chomalizira namba 5 eti ni mkazi amene ali wokhutitsidwa pa zomwe mwamuna wake akumuchitira mu nthawi yomwe mwamunayo alibe zambiri. Chifukwa akazi amakhala okhutitsidwa chifukwa choti akudziwa zoti zilipo zina, pali zotsala amakhala okhutitsidwa, koma pamene zotsalazo palibepo ndi pamene pamaonekera mkazi yemwe ali wotani wokhutitsidwa. Ndiye mtumiki akuyankhula
sifati zisanu zimenezi za amene ali abwino mugulu la akazi achisilamu, zinthu 5 zimenezo. Ndipo tikaona mugulu la akazi achisilamu amene ali woipa, sifa zawo ndi ziwiri basi zimene zikuwapangitsa kukhala mugulu la mamunafikati. Iwo wani ndi akazi amene amavala movula akamatuluka nyumba zawo, sasa mala chani kavalidwe kawo, kutire kungati chiwerewere masiku ano chikuchuluka kuchitidwa ndi chifukwa cha mavalidwe akazi. Mkazi amene avala chinthu chogwira thupi, mamuna akamuona chimene aziganiza ni chani? Mamuna kufuna kuti akaoneka azili kuseriso, nangasi mwamuonetsa kale mwangomulawitsa. Ndiye pachifanana kuti mamuna wangoona molawa afuna akaone zenizeni tsopano. Ndiye mwaona kuti akazi ngati amene ndi amene mtumiki akwanira ndi akazi oyipa kwa basi, chifukwa akubweretsa chisokonezo pa dziko lapansi. Ngati dziko lapansi pano pasili kuyenda bwino, ndifanena kuti nkhani ya chiwerewereyi akuyiyamitsa ndi akazi mavalidwe awo. Choyamba ni chimenecho. Chinthu chachiwiri, mutakhayilat. Akazi amenewa ndi akazi amene amadzimva, ndi odzimva. Pachifukwa Allah walenga bwino ndi amagwiritsira ntchito kuoneka bwino kwawoko kupanga control mwamuna. Chidule ndi chimenecho. Chifukwa Allah wapanga wokongola, awauzaso anthu kuti koma sister, you are very very beautiful. Ndiye pachifukwa cha kamawu kamene kokoti you are beautiful akakaka basi kakhala chida chomupangira control mwamuna. Inezi siningapange, mali yake mulipangire izi. Ndiye makamakaso Allah akapatsanso thupi labwino lowumbika bwino, ndiye amaonjezekera kudzimva kucha. Ndiye akhalenso ndi china pamwamba apaso akuonjezeraso kudzimva. Ndifake mudzaone kuti akazi ngati amene wasamakhalisa m'manja, achoka kwa mamuna uyu akupita kwa mamuna uyo, khangati mpira wonjanja osamakhalitsa pamalo. Ndiye chimene chimangochitika ndi chani? Amuna samabwera kuti amukwatire, amangobwera kuti angochotsa zilakolako zawo mwa iye basi. Ndifake so kawiri akazi ngati amene wakuti akhale pa banja zimavuta. Banja loyamba lawo lomwelo limene linathalo limakhala lomwelo, kwina kwa mangojowajowa basi. Alinda Yusufu pang'onong'ono, alinda Muhammadi, kenako yi Abdullahi, kenako yi Jafari, kenako yi akuti basi kumangoyenda muti mmenemo, masiku nikumapita. Alindi ana 5 onsewo abambo awo siyana. Ngani yake kudzimva, kudziona kuti wao ndi ubwino wao kukongola kwawoko, ndiye kuti akhonza kupanga control mwamuna. Ndiye mwaona kuti akazi awo antumika kunena kuti chani? Hunna almunafiqat. Akazi amene ndi mitema kuwiri, ndi akazi amene amaonetsa chikhulupiriro koma mmitima mwawo mulibe chikhulupiriro. Chifama vala hijabu kapena amapanga kilemu kuti ndi asilamu, hijabu yosa maivala pomatuluka kunja ali maliseche, akuvala dzina la Chisilamu koma akuyenda maliseche kunja. Ndiye mtumiki ati akazi awawa sakalowa, awawa osatoyambirirawa koma awawa omalizirawa sakalowa kuti kujanna. Chifukwa agulu loyambaja ndi akazi omvera atu pabanja, agulu achiwiri ndi akazi osamvera pabanja. That's the thing. Oyambirira ndomvera, achiwiriwa ndi osamvera. Adayankhula mkazi wake wa Imam Abu Muhammad Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazn al-Makhzumi, yemwe adali mmodzi wa matabi'in. Adayankhula kunena kuti chani? Amawalangiza achitsikana amunthawi imene iyeyu ndi mkazi wa tabi'i, ndiye akuwalangiza akazi amene anabwera pambuyo pawo kunena kuti chani? Ma kunna nukallim azwajina, ifeyo tidali kuyankhula ndi amuna atu, illa kama takallamu umaraakum, kupatulapo ngati mmene inuyo mmayankhulira kwa atsogoleri anu adindo. Mmene munthu amayankhulira kwa mfumu wa mmodzi, mkazi mudzamuone amagwada ndithu. Eti afumu akudutsa kuja iye uja ndikugwada, olo ataseza chinthu cholemera amachitula ndikugwada pansi. Mwazuka bwanji ukakumenya timanja take tichonchi ulemu. Koma akakafika kunyumba kwakeko si mwana wake kwa mwamuna wake, wachita ulemu kwa afumu koma kwa mwamuna wake sakuchita chani? Ulemu.
ndiye iyeyo akupereka chitsanzo kunena kuti mmene inuyo mayankhulira kwa mfumuwo ndi mmene ife timayankhulira kwa ndani? Kwa mwamuna wathu. Timampatsa ulemu ndithu mwamuna wathu moteromo. Ndiye timayankhula kunena kuti chani? Timayankhula kunena kuti aslahaka Allahu afaka Allahu, Allah akupangeni kukhala abwino, Allah akusungeni bwino. Mwamuna kumamuyankhula zimenezo sindikukhulupirira kuti angapezekepo mwamuna omanyinyirika mmakomomo. Amasungunuka mwamuna ndi mawu ngati amene. Mwamuna kusungunuka chifukwa cha mawu, koma akazi ambiri ndiye obwenza mawu kayankhulidwe kawo. Mwamuna awo anampeputsa, ndiye zimakhalabe zovuta chifukwa choti mwamuna wawo ampeputsa m'maso mwawo, olawalamulire kuti panganiza kuti sangachite. Koma akazi omwewo akalamulidwa ndi afumu akuthamanga kukachita zimenezo, olozili za haramu. Kalimeni kumanda akupita, afumu salamu. Amuna anu akunena kuti akazi anga phikaniza kuti, akumuyitana mwana taphika iwe. So akupanga za afumu kukhala zofunikira, koma za mwamuna kukhala zotani? Siti kunena kuti mafumu mwanyozetu, sindi zimene ndikutanthauza ine pano. Ndiye akazi awawa ndi akazi amene banja limatha zaka mpaka na makwinya onse ali mbanja sinavepo kuti apitisana pa bwalo la ndani? La mfumu. Koma manja alero kungokhala 6 months, kungokhala 8 months, tikati chaka ndiye kuti alimbako, chaka ndiye kuti yayesetsa. Koma ambiri ndi miyezi basi, banja la tapu agawana zida. Inu tafuseni agogo anu, tafuseni mayi anuwo kuti anakhala bwanji ndi bambo anu mpaka nakufikira mmene inuyo mulilimu. Zaka 40, zaka 50, sikuti abambo anu osamachita zina zake zowakwitsa mayi anu. Mafoti mayi anuwo anapirira, ndi mkazi amene anali wabwino, inu tengerani kwa mayi anu, musazitenge kuti poti ife atsikana otsogola. So pachifukwa chonena kuti akazi amasiku ano akuona ngati kulemekeza mwamuna ndi chinthu chobwerera mbuyo, manja awo akuwaononga ndithu. Ndipo manja akuonongeka, ndipo akadaonongeka pokhapokha tibwerere kuzimene zidakonza manja a anthu olungama mbuyo, zomwe ndi mkazi kutani? Kumvera mwamuna wake. Ngati mkazi akulemekeza mwamuna wake komanso ndi kumamumvera ndi kumutsatira pa zimene akulamula, iyeyu mudzapezanso kuti amapempha chilolezo akamachoka pa nyumba. Mkazi amene amamumvera mwamuna wake, kumatsatira zimene mwamuna akakulamula, kumalemekeza ziganizo zimene mwamuna akupereka, mudzaona kuti ndi mkazi yemwe akamachoka pa nyumba amatsanzika. Amuna anga mungandilole kuti ndipite kwakuti, osati amuna anga ndikupita kwakuti. Kutsanzika sikumeneko, kumeneko ndikungomudziwitsa mwamuna. Amuna anga ndikupita kwakuti, kumeneko ndikutsanzika ngati mukungomudziwitsa eti. Koma kutsanzika ndi pamene mkazi akunena kuti amuna anga mungandilole kuti ndikafike kwakuti ndikapangako zakuti, kumeneko ndi kutsanzika. Kusenzati kuti akupempha chilolezo. Ndiye mudzaona kuti mkazi yemwe akutsatira zimene Allah subhanahu wa ta'ala wanena, akumulemekeza mwamuna, akumumveranso mwamunayo muzimene zili zosakhudza kunyoza malamulo ake Allah, mkazi ameneyu sifa imodzi mu sifati zake, akamachoka pa nyumba amatsanzika. Ngati mkazi wapezeka kunena kuti sakutsanzika, zikusonyeza kuti pa nyumbapo sakudziwa kuti pali mtsogoleri, kapena pa nyumbapo sakutengapo kuti pali mtsogoleri. Iye wadzitenga yekha kukhala ndani? Mtsogoleri. Chifukwa pamalo pamene pali mtsogoleri sindikukhulupirira kuti munthu ungamangochoka popanda chilolezo, zingatheke. Pamalo olo pa ofesi mukugwira ntchito pena pake sizingangotheka nikungochoka osatsanzika abwana, ngati ntchito mukuyifuna. Koma ngati ntchito simukuyifuna mukhoza kutani? Kumangochoka. Ndi chimodzimodzi ngati banja simukulifuna mukhoza kumangochoka. Koma mkazi amene akulifuna banja amazindikira kuti pa nyumba pano pali mtsogoleri, choncho mtsogoleri ameneyu ndikuyeneka ndimulemekeze, ndiye amamutsanzika mwamuna uja. Ibn Umar radiyallahu anhuma akufotokoza kuti adamumva mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akunena kuti innal mar'ata idha kharajat min baitiha, ndithudi mkazi
pamene watuluka mnyumba mwake, wa zawjuha karihatun lidhalik, pamene mwamuna wake atanyasidwa ndi zimenezi. Mkazi kuchoka pa nyumba, mwamuna wake atanyasidwa naye kuchoka, mwamuna wake asakufuna kuti mkazi yo achokepo. Ndikufuna kupita kwakuti, usapite kumeneko. Ine ndipita. Kodi banyi mango ndikaniza? Inu musapita. Ine ndipitabe basi. Ndiye ndikapita mupanga chani? Mkazi amene yuyu kutuluka nyumbamo atapanga zimenezi, la'anaha kullu malakin fis samaa, amatembereredwa ndi ngelo wina aliyense kumwambako. Wa kullu shay'in tamurru alaiha, ndi chilichonse chimene iyeyu mkazi amadutsana nacho, ghaira aljinni wal insi, kupatulapo majini ndi anthu, hatta tarji'i, mpaka anatabwerera kunyumba kwake ndikukapempha chilolezo, mwamuna ndikumuloleza, kapena kukhala pa nyumba apo famuna ake amukaniza. Koma nthawi iliyonse yomwe ali kunjako kumene akupita akapanga zake zofunikirazo, akupeza temberero kuyambira pa ngelo ndi chilengedwe chilichonsecho, kupatula anthu ndi majini. Mukudusana ndi nkhukuzo zikutembererani, agalu akukutembererani, mitengo ikukutembererani, doti likukutembererani, nyererezi kukutembererani, mphepo mpweya mukupuma akukutembererani. Angelo kumwambako so akutani akukutembererani, mpaka anamutabwerera kuti kunyumba kwanu, mpaka anamutabwerera kunyumba kwanu kumene kuja ndikukapemphaso chilolezo kuti tamunanga pepani. Kaya mutu mwanga mmaenda chani shaitani ameneyu, mina inshallah ndizapita mukazanditani, mukazandipatsa chilolezo. Mkazi ameneyu ndi mkazi wa dini. Koma amene ali mmodzi mwa mutabarrijat mutakhayilat achokatu angasaka kudzimva banja likatha kandikwatira ena kukongola kwanga kumene ndakongolera amuna angamango ndi ang'ana amatero takazi akaziyang'ana pa glasipo ndi akaziona kuti alibe chiphuphu chilichonse kunkhope kuli se ali basi amuna azingo. Mamuna atusa amayang'ana kukongolako, mamuna amayang'ana khalidwe. Mamuna amene amalimbana ndi kukongola kwanu samakhalitsa akangopeza zimene akufunazo basi watani wanyamuka. Mamuna amakhala pamene pali mtendere, ndiye mkazi kukhala uomvera, mkazi kukhala uotsatira. Kazi ameneyo ndi wabata pa nyumba apo pali bata mwachidule, ndiye mamuna mudzaona akutani akukhala pamenepo. Koma inu mukakhalaso nanu ngati mtsogoleri kumanyamuka pa nyumba apo osatsanzika, ndithu pamenepo banja lanu mukulinyenya pang'ono likadzafika poti latha musadzapange blame wina, mudzapange blame nokha muzochitika zanu. Chifukwa tumika kutilangiza kuti mkazi amene watuluka mnyumba mwake mamuna akakunyasidwa nazo zimenezo, mwachitsanzo simunavale bwino, mamuna akuzani musatuluke choncho inu makani ndikutulukabe, kapena akukuzani musapite inu makani ndikupitabe, chilichonse chimakutemberera. Nde kutemberedwa ndi angelo palibe zabwino, kutemberedwa ndi angelo palibe zabwino. Nanga ni nyerere zomwe zikutembererana nkhuku kumene zachulukiramo kupatulapo ife anthu nanga sitima ngoti atsanzika mwaliwo pamene iwo sanatsanzike kunyumba kwawo. Alright, ndiye mkazi wa Chisilamu akhale bwino ndi mamuna wake to the point yoti akamachoka pa nyumba azitsanzika, chifukwa ichi ndi chisonyezo chakukhala bwino ndi mamuna. Ngati mkazi akuchoka mnyumba osatsanzika, zoterezi zimabweretsa mkwiyo mwa mamuna, ndipo palibe so chikayiko china chilichonse. Ibn Qudama adayankhula kuti qala Ahmad fi mura'atin laha zawjun. Ahmad ibn Hanbal adayankhula zokhudza mkazi yemwe ali wokwatiwa, wa ummun maridatun, ndiye ali ndi mayi yake amene akudwala. Mkazi wokwatiwa ndiye ali ndi mayi yake amene akutani akudwala. Anayankhula kuti ta'atu zawjiha aujabu alaiha min ummiha, kumvera mamuna wake kuli wajibu kulikokakamizika pa iyeyu mkazi kusiyana ndi kuwamvera mayi yakewo. Zikutanthauza chani? Ngati mayi yake anena kuti mwana wanga tabwera udzandione, mamuna ndikunena kuti usapite kukaona. Iweyo mkazi mugwira kukamwa, iweyo mkazi pamene popo sukuyeneka kuwamvera mayi yako wodwala.
umvere ndani? Mwamunayo ukhale pa nyumbapo, illa kupatulapo an ya'dhana laha, pamene mwamuna wapereka chilolezo kuti pitani. Ndiye tili ndi makolo ena mwina muno muli ndi ana akuluakulu, mumamuyitana mwana wanu wamkaziyo osayimbira amuna ake kupempha chilolezo, kapena kumuuza mwana wanu wamkaziyo kuti apemphe chilolezo kwa mwamuna wake asanabwere kwa inu. Mango tabwera ndili mtawuni, ndiye mwana wanu wamkazi athamangire kumene kuja sana atsanzika amuna ake, inuyo mukuthandiziraso kuononga banja la mwana wanu wamkazi. Aka nakasimu kumpangisa kuti azituluka nyumba osatsanzika mwamuna wake, iye akuzoona ngati ndi zabwinobwino kuti pota ayitana ni mayi anga eti, koma pa Chisilamu si zabwinobwino. Mumuuze mwana wanuyo wamkaziyo kuti mwana wanga eni makufuna mtawuni muno, koma osanabwere kaye kwa ine apemphe amuna ako chilolezo. Amene ndiye mayi wa Chisilamu, chifukwa wadziwa kuti mkazi sangangochoka pa nyumba opanda kupempha chani chilolezo. Kupatulapo ngati mwana wanu wamkazi yakukhala yekha ku nyumbako sanakwatiwe, pamenepo ndiye mumuuza atabwera kuno. Koma wokwatiwa mungomuza atabwera kuno, muuzeni ameneyo kuti ubwere kuno ukapempha chilolezo kwanda kwa amuna ako. Ndiye chakanati amuna anga isangalo ndiye inu mumwayimbire apongozi anu, apongozi ndingakupempheni koni mwanayi ndimamfunako mtawunimu, pali zina zake zimefuna ndimpatsire. Ndiye iye wachita manyazi kuti akupempheni, ndiye iye chanene kuti achabwino ndimuuza abwere. Chimenecho ndiye ndi Chisilamu, sizama kufaru kuti makufara amene amanena kuti mamuna ndi mkazi akakwatirana onse afanana mphamvu. Mkazi akhoza kumachita mmene akufunira, mamuna sakhoza kumapanga amene amesa ndi thupi limodzi lake liti. Mkazi akamutenga mamuna kukhala mtsogoleri, akampatsa ulemu mamuna, akamuyika pamwamba mamuna wake, amamulemekeza. Ndipo kulemekeza kumeneku kumampangitsa mkaziyu kuti asamaphwanyiridwe ufulu wake umene Chisilamu chapereka. Ufulu wake uti wompatsa malo okhala abwino, wompatsa zovala zobisa umaliseche, ompatsa chakudya, komanso omukwaniritsa zilakolako zake. Ngati mkazi akupezeka zoti sakukwaniritsa udindo uwu pa mwamuna wake, zaloledwa pa sharia kuti mwamuna ameneyo mkaziyo asamamugulire zovala. Sakulakwa ya mwamuna, chifukwa chani? Ndi discipline imene akupereka kuti mkaziyo atani asinthe. Nanga sinu mukupanga mwana, ndiye munthu wa mwano wayesera kumuuza zotsatira zake ndi ziti kumana mahaki yena, ndi zololedwa zimenezo pachani pa sharia. So izizi akazi ambiri a Chisilamu ngati kuli kuononga manja samaononga mwamuna nthawi zambiri. Manja amaononga mkazi chifukwa wani cha umbuli wake pa dini, 2 kudzimva kumene ali nako mwina chifukwa kuti apita ku sukulu nanga si masiku anonso kasekula kakawapangitsa kuti akazi aziganiza motani, aziganiza mosokonekera. 3 akamugwira tindalama basi mwamuna amamuyika pansi, kumamutenga ngati mwamuna si chani siwofunikiranso moyo mwawo. Ndiye amapanga prioritize makolo ake, akamuuza zakuti mkazi kumachita, pamene mwamuna akamuuza izi osatani osachita. Ndiye inu kungokwatiwa mudziwe kuti makolo anu siofunikira kwambiri poyerekeza ndi mwamuna, chifukwa makolo anu sangakupangitseni kuti mukalowe kujanna muli pabanja. Amene angakupangitseni kuti mukalowe kujanna ndi mwamunayo, malingana ndi mmene hadithi mtumiki akufotokozera eti. Mtumiki akunena kuti mwamunayo ndi chifukwa chimene chingakupangitseni inu mayi kuti mukalowe kujanna kapena mukalowere kumoto. Muone mmene inu mukukhalira naye mwamunayo. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu rahmatan wasi'a ada yankula kunena kuti wal mar'atu al mutazawwijatu, mkazi amene ali wokwatiwa, al mar'atu al mutazawwija ni mkazi amene ali wokwatiwa, ta'atuha li zawjiha, kumvera kwake pomumvera mwamuna pa zinthu zimene mkati mwakemo mulibe uchimo wina uliwonse, afdal ndizopambana min ta'atiha li abawaiha, poyerekeza ndi kumvera kumene iyeyo angamamvere bambo ake. Kumvera kumene mkazi angamamvere makolo ake sikopambana poyerekeza ndi kumvera kumene angamamvere nda mwamuna wake. Ndezi zimene zimuzipeza kuti maulama min ahli sunna wal jamaa azitambasula kuti mkazi wokwatiwa, almar'atul mutazawwija, akuyeneka kuti akhale womvera pa mwamuna wake. Mchimwene wake sali wofunikira poyerekeza ndi mwamuna wake, makolo ake sali wofunikira poyerekeza ninda. Pamene tu mkazi wangu wokwatiwa tsiku loti nikayi chayachitika tya, pamene pacha basi makolo alibe mphamvu yoti athetse banja la mwana wawo.
alibe mphamvu imene, chifukwa mkaziyo automatically akuyeneka kumumvera mwamunayo, noti nda makolo. Si makolo apereka kunena kuti basi mwana anga ndampereka kwa inu. Ndiye pamene ayankhula mawu amene acha bambo ake amwana kapena ankolo ake amwana ngati tsikanayo alibe bambo ake, bambo ake anamwalira kapena bambo ake ndi kafiri, ndiye tsikana uja waperekedwa kwa mwamunayo. Pamene pajapo kungomaliza akdu imene ija, mkazi akuyeneka kuti amvere mwamunayo kuposa wina aliyense mwa abale yake automatically. Ndiye timadabwa mkazi wakwatiwa, mwamuna akumuza zoti usazagwireso ntchito, abale yake akuti usamvere zimenezo, usamvere. Mesa amadziwa kale kuti uzigwira ndiwogwira ntchito, banja samakayang'ana akazi osagwira ntchito, amakwati inu musaononge banja la anthu ena. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akunena kuti aliyense amene angampangitse mkazi kuukira mwamuna wake, amene angapangitse mkazi kuti aukire mwamuna wake, sali mwachani, sali mwaife. Msilamu kumpangitsa mkazi kuti aukire mwamuna wake, munthu amene yu sali mwachani, sali mwa mtumiki. Mtumiki alibe naye ntchito munthu amene, fani munthu woyipitsitsa kwa basi. Ndiye makolo akuthandizira kuti mkazi, mwana wa mkaziyo azukira mwamuna wake mu nthawi yathu ino. Mulomoti amulangize mwana wawoyo zokhudza kupirira, amulangize mwana wawoyo zokhudza takwa, akumulangiza mwana wawoyo akuti sakamunyengerere mwamuna. Akakakupanga china chake pakhomo palipo pa makolo ako, bwera kuno osangomkwatira bwa mwananu kuti muzimusamalira mmene mukufunira. Nthawi iliyonse imene mkazi akunyalanyaza zimene akulamulidwa ndi mwamuna wake, nthawi ina iliyonse yomwe mkazi akumanyalanyaza zomwe akulamulidwa ndi mwamuna wake, iyeyu amakhala akudzitalikitsa ku ubwino wa banja pang'ono-pang'ono. Amakhala kutani? Akudzitalikitsa ku ubwino wa banja pang'ono-pang'ono, ndipo amakhala akuyandikira ku chiwonongeko chomwe ndi cha kutha kwa banja. Ngati momwe akukulongosolera Hudhaifa pokhudza ana a Israeli pamene adamira kwambiri mukunyozera atumiki awo. Tariq ibn Shihab akunena kuti an Hudhaifata annahu qila lahu, zidayankhulidwa kwa Hudhaifa ibn al-Yaman kuti fi yawmin wahidin tarakat banu Israila dinahum, kodi mabani Israeli adasiya kupanga za muchipembedzo chawo tsiku limodzi. Yani kuti kusiya kupanga practice zomwe alamulidwa muchipembedzo chawo, kodi zidachitika zimenezo mu tsiku limodzi? Qala la, aitu zimenezo sizidachitike tsiku limodzi. Walakinnahum, koma kuti iwo kanu idha umiru bi shay'in tarakuhu, nthawi zonse akalamulidwa china chake iwo amachisiya. Allah akulamulaniza kuti kuzisiya, wakulamulaniza kuti kuzisiya, wakulamulaniza kuti kuzisiya. Wa idha nuhu an shay'in rakibuhu, ndipo akaletsedwa china chake chimusachichite iwo amathamangira kuchichita. Allah walamula kuti mpange izi kuzisiya, Allah iziwaletsa kumazichita. Hatta mpakana insalahu min dinihim kama yansalihu arrajulu min qamisihi, mpakana padafika poti iwo adatuluka mudini yawo kusiya kupanga practice zimene Allah wawatani wawalamula ndi kuthamangira kuzimene Allah wawaletsa. Adatuluka mudini yawo choncho ngati mmene mwamuna amavulira malaya yake. Fa malaya sizingangotheka ngotere okavula, umayamba mkono kenako mkono kenako ndikutere. Ndiye iwo samapanga choncho, kuchotsa mwendo kenako ndikuvula. Ndiye mkazi nayenso pang'ono ndi pang'ono mu nthawi yomwe sakumumvera mwamuna wake amakhala akuyandikira kuchani, kuchiwonongeko. Banja lake limakhafuka, banja silimangotha pakamodzi. Lero basi mwamuna kungodzuka akazanga basi banja latha popanda chifukwa, zosatheka. Zifukwa mwamuna amakhala akuyamba kuwerengera kuti ine mmene ndinambira akazanga kwapirira kwauza izi zasintha izi, sakusintha iyani. Ine ndatopa nazo basi. Fama mwamuna atamayankhula ndatopa nazo, amwenene ndayesetsa koma mkazi sakutani, sakusintha, ndipange bwanji? Basi solution yake manguti bora mkazi amene kumutani kumusiya. Koma kumusiya kumeneko sikuti kwangochitika tsiku lomwelo iyayi. Zinthu zimakhala kuti zinayamba kalekale, mkazi umwano amachita mwapang'ono-pang'ono, nthawi nikumapita. Lero anyozera icho, mawa anyozera china, tsiku lina anyozera china, choncho ndiye zidutsa zimenezo zinasonkhana.
ndikukhala chinthu chachikulu chimene chamunyasa ndani mwamuna mpaka nakukutani kukusiyani banja. Chimodzimodzinso chisilamu sichingakhale chachilendo mwakamodzi, chidzakhala chachilendo pamene anthu tidzasiya sunna pang'ono ndikumayika mmenemo bida kenako idzafika poti bida ija idzakhala sunna ndipo sunna idzakhala bida. basi si lero anthu atenga kuchezera pa 27 kukhala musunna, kuchezera pa 27 maulaliki, kuitana mashehe nubwera azimayi mwakaphika uji kudikira kuti anthu amwe cha ma 12 koloko mipunga yojera daka nditi wake wocha uji. Zonsezi zikuchitika ngati zinangoyamba pakamozi ngati ndi pang'ono. Izi zomavina kumanika sizinamba pang'ono. Ena anachita mwamanda kenako anthu anayankhula zinata, ena anachita kenako basi anthu akuchita nikanga ngati imene palibe amene akuyankhula. Maliro achisilamu ndi ndendende mene amakhalira maliro amakufara akuti anamfedwa alireko. Inu namfedwa akayankhule chani kumaliro? Namfedwa akalire kumaliro kuti azikayankhula ine amene wani makonda zimene zozo zimene amachita makufara. Pano palire anamalira kaya atiyankhule mmene amalemu wapitira basi. Zimene zimachitika mbuyomu mwapang'ono mwina angopangako chidutsa pang'ono choncho yasayankhule basi apapa ndi chisoni kwambiri kenako mpaka na lero zakhala ngati gawo la chisilamu. Kuti kumalira achisilamu lero lino osalalikidwa akumanena kuti masheha amene wandeta chinali chilipo ndi munthu amene wamwalira akuti panali mpaka na anthu ngati akuchita zinthu mu chisilamu akaza kuvala hijabu chifukwa afuna kuti pamaliro pawo akadzamwalira azatani azalalikire. Amuna akubwera kunzikiti kuti adzaswali chifukwa akufuna kuti pamaliro pawo azalalikiridwa, chifukwa amva kuti maliro osalalikiridwa amene amakhala chibudu. Akuti amango zimenezo zayamba liti? Zinayamba kalekale pang'ono. Lero sizakhala gawo la chisilamu. Tundeni mmene zimakhaliranso mkazi akamamunyozera mwamuna wake pang'ono ndi pang'ono, gwero lake limene limakhala ndoti amakhazikika pakunyoza ndi amayamba kunyoza aso zazikulu kumene zotsalira zake banja limatapo basi. Banja limata ndiye azindikire mkazi kuti sakuyenera mu nthawinso izi kuti adziyankhulana ndi mwamuna yemwe ali wachilendo, chifukwa gawo lakukhala bwino ndi mwamuna wake ndi kutalikirana inuyo mayi ndi amuna amene ali achilendo, kumayankhulana ndi amuna amene ali achilendo. Zimenezo mu chisilamu ndi haramu illa bihaja, pokapoka pamene pali haja. Mwapita kunsika kumene kuja mukagula china chake ndiye mukukafusa mtengo, nzomveka fusa mtengo wachani wansapato, mukufusa mtengo kaya ndiwa ndiwo vuto palibe. Koma mkazi wa chisilamu asakhale ndi nzake wa mwamuna alipo takaza achisilamu amene andanzawa kuti amwamuna atanaphunzira nawo ku primary. Amuna awo nkumadziwa zoti akazanga kuti ali ndanzawo aku primary kapena aku secondary. Mkazi wokwatiwa sakhala ndi nzake wa mwamuna ndizosatheka. Inu kukhala ndi nzanu wa mwamuna mudziwe kuti gwero lake chimene akufuna amene nchoti muzakhale malo amodzi basi. Mkazi sakhala ndi nzake wa mwamuna ndizosatheka. Chimene akufuna nzanu wa mwamunayo kumapeto kwake nchoti azakhale nanu malo amodzi basi. Palibe zonena kuti aya timangocheza. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anawaletsanso maswahaba zimenezi kuwaletsa. Chifukwa chisilamu chinaponda paliponse. Amr ibn al-As akunena kuti chanu naha sallallahu alayhi wasallam an tukallama an-nisa'u illa biidhni azwajihin. Anatiletsa ifeyo mtumiki maswahaba achimuna kuti tidziyankhulana ndi mkazi kupatulapo kudzera mu chilolezo cha amuna ake. Ine apa ndikuyankhulana ndi inu chifukwa amuna anu akulolezani kubwera ku kalaseti kukumana nanu munsewu, siningayerekeze kuyima nanu ndikumakufusani mwadzuka bwanji kunyumba kwacha bwanji. Ine ndilibe authority imene amuna anu sana ndipatse chani chilolezo chimenecho. Ndiye mukangondiona ine vu posakuyankhulani musandione ngati wa mwana, ndikuopa kuphwanya lamulo liti limeneli. Zimenezo mtumiki amaletsera chifukwa mkazi sakhala ndi nzake wa mwamuna. Ndiye wina kumati amene wandanzanga aku primary, amene wandanzanga tuchokera kumudzi kumodzi,
amakhala patsidya paja kuja timakhala kuja makuziwa munanga ye patsidya paja banja lakuti akuti mnyamata amene ndochokera kumeneko basi nkumacheza pamene paja mukakudziwe kunyumba kwathu mubwerera chinayi mpaka kumafika pamenepo mkazi. Zimenezo kuchisilamu ndi zoletsedwa. Inuyo mwaletsedwa kuti muyankhulane ndi mwamuna yemwe si maharamu wanu, ndipo kuyankhulana kwake mwina ngati ineyo ndili oti ndakumana ndi wachikulire mwa inu, salamu ndimpatsa chifukwa ndi wachikulire sabweretsa fitina, koma achitsikana inu ndi zingokudutsani vo chifukwa ndizo zoti mukayankhula salamu alaikum wa alaikum salam mundibweretseranso chani mayesero, ndiye ine ndingokudutsani basi. Musaonenso kuti yayi kodi chisilamu chindi chotani, pamenepo chisilamu ndiye chikuyenda bwino. Ndiye mupeza atsikana ndi amayi amene ali pa ntchito akuti anaseva nambala za anthu aku ofesi kwawo mumafoni mwawo, ndi amayankhulana nawo umene angafunire. Point yawo imakhala yonena kuti chani, tikukambirana za kuntchito, tikukambirana zakuti za ku ofesi. Wiki yatha ija timafotokoza kuti mkazi asasakanikirane ndi amuna kuntchito kumene akugwirako, mpaka nakufika amuna mmagwira nawo ntchito mumafoniso, mpaka nakumalandira message olokho kumene ya ku ofesi pakati pa usiku. Mamawa kumamuimbira ase ndikunyamuka ati muendere limodzi ndi amene magwira naye ntchito inu. Chionongeko chikapose pamenepo amayi, chionongeko chikapose pamenepo sichingapose pamenepo. Kumeneko ndikuonongeka kumene mkazi wa Chisilamu angatani angakupeza. Ndiye ngati maswahaba amaletsedwa kuti mwamuna aziyankhulana ndi mkazi wopanda chilozo, mpaka na mmodzi wa maswahaba anayankhula mawu kumakuwa mmodzi amene ndingamuone ine akuyankhulana ndi mkazi wanga ndithudi amene ndimmenya ndikothwera mpeniwu ndimukhapa chidule chibwana ndilibe ineya. Ndiye anthu anati akuluakulu awa ndeza fikapo mpaka akuyankhula zimezi. Ndiye anapita kwa mtumiki kuti tikumva tuku akuyankhula zakuti ali inu mukuchita mukudabwa ndi nsanje ya Saadi. Ine ndiye musayelekeze azikazi angawo, musayelekeze mtumikitu kuti ine ndiye ndi wansanje kuposaso ya ndani ya Saadi, komanso Allah ndi wansanje koopsa kuposa ine. Ndiye ngati Allah amachitira nsanje akazi okhulupirira kuti asayankhulane ndi amuna amene si maharamu awo, ndiye inu musazichitire nsanje nokha. Inuyo ndiye mayi musazichitire nsanje mpaka na nambala ya mamuna uja mufoni. Tanena kuti kupatulapo haja vuto palibe, koma mpaka na ndithu akazi achisilamu lero lino amapanga business mpaka na customer uja amacheza naye, kucheza naye mpaka na tijati mmayika toseka tija pa WhatsApp tiji timonesa kakuseka kutusa misozi kakuseka timene tijaka, mpaka amakufunsani kuti mwadzuka bwanji, mpaka amayankhula kuti good night. Zafika pati pamene zoopsa kwambiri. Ndiye mkazi wokhulupirira azindikire kuti kwina mugawo la kukhala bwino ndi mwamuna ndi kudzitalikitsa iyeyo pomacheza ndi amuna amene sindani sima maharamu ake. Kukhala bwinonso ndi mwamuna kukufikiranso mpaka napopempha chilolezo inu mayi kwa mwamuna wanu pa nkhani yokhudza kugwiritsa ntchito chuma chanu. Ngati muli ndi ndalama, musanayigwiritsire ntchito ndalamayo, mumpemphe mwamuna wanu maganizo. Maulama akunena kuti hadithi imeneyi imangotanthauza nkhani yokhudza ngati mkazi ali ndi zinthu zimene afuna kupereka ngati mphatso, asapereke kwa munthu wina mpaka atampempha chilolezo ndani mwamuna wake. Ena ananena choncho chifukwa chake mkazi ali ndi ufulu pa chuma chake, ndiye chuma chake akhoza kuchigwiritsira ntchito mmene akufunira, koma apemphe chani chilolezo kuchokera kwa mwamuna wake. Ndiye ngati mwamuna akukaniza pa zifukwa zosamveka bwino, mkazi yoba agwiritsirabe ntchito fandira mayendi yake. Koma apa kupempha chilolezo yoku sikuti ndi ukapolo iyayi. Akazi mmatha kukhala ndi ndalama, koma ndalama yanu mmayigwiritsira ntchito mu zinthu za israfu. Kukhala ndi ndalama koma osaoneka kumene yalowera. Ndalama ija mwapanga nayo chani? Aya ina tere zochula zake zosadziwika bwino. Ndalama yatani yatha. So mwamuna amuthandize mkazi wake popanga ma decision oyenerera ndi chuma chakecho mkazi. That's why mkazi akuyeneka kupempha chani? Permission kwa mwamuna. Mtumiki wa Allah akunena kuti chani? Kudzera mwa Wathila ibn al-Asqa kuti laisa lilmar'ati an tantahika shay'an min maliha
illa biidhni zawjiha, sizili zoyenerera pa mkazi kugwiritsa ntchito gawo lililonse mu chuma chake popanda kupempha chilolezo kwa mwamuna wake. Ndetafotokoza kuti apa zimene zikutanthauza nzonena kuti akuthandizeni maganizo, chifukwa inuyo muli ndi right pa chuma chanucho, koma pa chifukwa chakuperewera kumene Allah akukufotokoza mukaganizidwe kanu mugwirisira ntchito ndalama zija munjira yosalondola. Mupeza mkazi, ndikupereka chitsanzo twete, mupeza mkazi ali ndi ndalama, okay, 50,000, ndalama imeneyo akhoza kupangira chinthu choti chikhoza kumuthandiza mwina miyezi yambiri kutsogoloko, koma ndalama imene amakaidyera tsiku limodzi akadya zigege za 15,000. Kenako wakunsika akagula chani, akagula kuti nyama azipepese, kenako akatero basi pomata tsiku 50,000 yata. Ndiye mkazi apite kwa mwamuna wake, amuna anga ndapeza ndalama iyi, nafuna ndigwiritsire ntchito munjira iyi, kodi mukuona bwanji? Ni njira yabwino imeneyo? Ndi mwamuna wake amuuze zochita, unena kuti amene ndikuonera iyi si njira yabwino, tagwirisira ntchito munjira ya 1 2 3 4 5 6. Amene ndi mkazi okhulupirira. Koma akazi amene ali osakhulupirira amangotenga kungopwapwanya ndalamazo basi, alibe nazo, sakuti iwo ndi abwana pawokha, pa nyumbapo palibe wauza zotani zochita, ndi adona. Nthawi zina mwamuna amatha kukusirani ndalama yanuyo chifukwa cha mmene mumapangira eti poona ndi mmene mayigwirisira ntchito ndalama yanu bwino, palibe vuto ukayigwirisiranso ntchito mmene mumapangira, chifukwa chani anadziwa kuti akazi anga awa ndalama yawo mayigwirisira ntchito munjira chani yabwinobwino. Koma iwe ngati ukuziwa zoti ndi wobalalika ndi ndalama, iweyo ndi kagogode kwa mwamuna wako akuthandize chani ziganizo. Alright, so izizi timayankhula kuti tikamati ashiriki at-ta'a ndi pamene mkazi akumvera mwamuna wake mu zinthu za haramu. Ngati mkazi akumumvera mwamuna wake mu zinthu za haramu, pamene ponde kuti achita shiriki ya kumvera, chifukwa zimene Allah waziletsa munthu ina ndikuzipanga kukhala zololedwa, ife ndikumutsatira, ndeti tikumpembedza munthu amene, kani mwamuna, kani mtsogoleri, kani shehe, ife tikamutsatira amene yoyo ndeti tikupanga shiriki at-ta'a. Koma ngati akutilamula mu zinthu zimene zili zabwino, zosakhudza kunyoza malamulo a Allah, zosakhudza shiriki, bid'a ndi uchimo, ife tiyeni titani titsatire mu zimene mtsogoleri amene watiuza. Ndiye mwamuna ni mtsogoleri wa banja, ndiye inu ngati mkazi mumvereni mwamunayo mu zinthu zimenezozo. Komanso ngati iye ucho wakulamula ni zina zake zimene zikusemphana ndi sharia, mumukane mwa hikima, mumukane mwachani mwa hikima, mosa mpeputsa pa utsogoleri wake, mosa mpeputsa. Ndiye izo ndi zimene timafuna kuti titambasulepo pa gawo la chiwiri limeneli lomwe amapereka malangizo umama kwa mwana wake wamkazi. Ndiye kuti inshallah wiki yamawa tidzayang'ana tsopano nkhani ya kukonza maonekedwe anu ndi manunkhiridwe anu kwa mwamuna wanu, chifani malangizonso amene anapereka umama, pamene pa mtumiki wayankhulanso zambiri kwa basi sallallahu alayhi wa alihi wasallam.